بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. АллахӀагара гешт дар дехар. Бусалба сага декхар дола хӀамаш тӀехьа хӀама да даим. АллахӀа гешт дар дийхачул тӀехьагӀа, эггара АллахӀа къиношта гешт деш дола азкарашта юкъера зикар да уж, вай меттаза дӀаоалаш дола зикарашта юкъера ийс дакъа, цхьа дакъа дар вай, астагӀфируллахӀ яхаш дола гешт дар дехар. Амма бакъда из гешт дар дехар догги мотти шиъ вӀаший хоттаденна хила дезаш да, хӀана аьлча тоба дара дакъошта юкъера дакъа да из. Дог гӀафил долаш меттаза астагӀфируллахӀ яхаро пайда чӀоагӀа кӀезига бергба, йоах Мулла Ӏали Къари яхачо. Пайда кӀезига бергба яхачун маӀан фуд, тоба дергвац хьона, амма бакъда меттаза астагӀфируллахӀ яхарах кӀезига маьл язбергба хьона, йоах цу Ӏалама. Дала йоах Къуръан чу: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله واستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. МоллагӀа шоаш цхьа во хӀама дича, йоах Дала, шоай дегӀамашта зулам цар дича, хӀана аьлча саго Ӏаьса хӀама даьчул тӀехьагӀа, хьарам хӀама даьчул тӀехьагӀа, зулам ший дегӀа да цо, цхьаькха сага дац цо. Даьла хьоахавеш болаш, Даьлагара гешт дар дехаш, астагӀфируллахӀ оалаш болаш, шоаш даь долаш дола къинош сагот боацаш, цу тӀа латташ боацаш, шоашта ховшшехь шоаш леладеш дола хӀама во хӀама долга цу тӀа Ӏеш боацаш, дехке а баьнна, тоба а даь, Даьла дага а вийха, Даьла а хьоахаве, астагӀфируллахӀ яхараш бий, йоах Дала. Вот цу наха аз бергболаш бола бекхам малагӀа бар ба аьнначул тӀехьагӀа, цар мел даь долаш дола къиношта гешт а даь, ялсмален моттигаш царна кийчъяр. АллахӀа цӀена Ӏамал еш наха аз луш бола маьл боккха маьл а, база маьл ба хьона, йоах Дала. Хьал, е къинош дӀа а даь, во хӀамаш даьча наха, цул тӀехьагӀа дехке а баьнна, Даьла хьоахаве, царна гешт дар дехе, аз царна мел даь къинош гешт а даь, цул тӀехьагӀа ялсмале лургья аз царна, йоах АллахӀа Къуръан чу. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Цу наха, хьа умматах болча наха, моллагӀа йолча заман чухь ден-бус цар къа а даь, во хӀама даь, шоай дегӀа зулам даь, цар хьарам хӀама даьчул тӀехьагӀа хьо волча уж хьабоагӀар. Хьо волча хьа а баьхка, цигача гешт дар дийха, цул тӀехьагӀа Ӏа царна гешт дар дийхе, АллахӀа царна гешт дергда-м, цар тоба къоабалдергда-м, Даьла тоба къоабалдеш къахетаме ва. Ер пайхамар дийна волча хана, пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа латташ да ер аят. ХӀана аьлча Даьла хьукам дӀа мича хаьдад тӀаккха пайхамар дӀакхачалца. Цудухьа пайхамар дӀакхалхачул тӀехьагӀа цун каша юхе дӀа а ваха, цу метташка гешт дар дехар суннат хилар хьакхайташ аяташта юкъера аят да. Цхьаькха аятагахь йоах Къуръан чу АллахӀа: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Нухь пайхамаро ший нахага даь долаш дола къамаьлашта юкъера къамаьл да-кх из, хьадувцаш Дала царга аьлар, аз, йоах Дала, Нухь пайхамаро, Везан Даьла, царга аьлар, аз боккъал шоай Даьлагара гешт дар деха, астагӀфируллахӀ яха. ХӀана аьлча из Даьла оаш астагӀфируллахӀ аьнна гешт дар дехе, гешт деш ва шоана из Даьла, гешт деш ва шоана из. Сигалара догӀа Ӏоухийташ вар Даьла ва шоана, шоана шортта боахамаш лаьттара хьатӀадоахаш вар Даьла ва шоана, шоана дезал беннар, шоана бешамаш еннар Даьла ва шоана, шоана хила тоатонаш хьастеннар Даьла ва шоана. Цу рузкъашкахьеи, дезалашкахьеи, боахамашкахьеи Дала дунен беркатагахьа совдоахаргда шо, оаш астагӀфируллахӀ яхе, къиношта АллахӀа гешт дергда шоана, ялсмален чухь ялсмале я шоана, йоах АллахӀа Къуръан чухь, астагӀфируллахӀ дукха яхар, дукха аяташ да Къуръан чухь, АллахӀагара гешт дар деха дезаш хилара, астагӀфируллахӀ яха дезаш хилара. Аба Зарр ал-ГӀаффарас йоах, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم فيما يروي عن الله عز وجل أنه قال. Даьла Элчано йоах, Дала йоах яхаш. ХӀана аьлча Элчано ши къамаьл ма даьдий, ший къамаьл хьадаьд цо, цхьа къамаьл деш хиннад цо, Дала йоах яхаш. Къуръан доацаш. Къудси хьадис оал цох. Дала йоах, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Аз сайна зулам хьарам даь ва со. Шоана а зулам хьарам даьд аз, боккъал вӀаший зуламаш ма леладе, шоай дегӀамашта зуламаш ма де. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته فاستهدوني أهدكم. Ва са лаьш, шух хӀаравар нийса никъ малагӀа ба ца ховш тилвенна ва шоана, аз нийсваьр мел воацар. Везан Даьла, нийсве со яхаш, согара дӀадеха, аз нийсдергда шо. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. Ва лаьш, ва са лаьш, шух хӀаравар даар доацаш меца ва шоана, кӀалвиса ва шоана, аз даар деннар мел воацар. Согара дӀадеха даар, даар аз лургда шоана. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. Ва са лаьш, шух хӀаравар хьатӀадувха дувхар доацаш верзана ва шоана, аз дувхар дӀаденнар мел воацар, дӀадеха согара дувхар, аз лургда шоана. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. Ва са лаьш, йоах Дала, дийнахьа, бийсанна гӀалат ду шо, къинош ду оаш, во хӀамаш ду оаш. Согара гешт дар дӀадеха, оаш согара гешт дар дӀадехе, аз гешт дергда шоана. Дийнахьа, бийсанна, Ӏуйранна, сайранна а тоба деш йола наӀар дӀакъайла яц, гешт дар дехаш йола наӀар дӀакъайла яц. Ден-бус моллагӀа йолча заман чу оаш согара гешт дар дехе, аз гешт дергда шоана, йоах Дала. Аз шоана гешт де, аз даар лургда шоана тӀаккха, аз малар лургда шоана тӀаккха, аз дувхар тӀадувхаргда шоана тӀаккха, аз нийсача наькъа нийсдергда шо яха маӀанаш тӀа хир, маӀан хьадоал цун, имам Муслима дийца хьадис тӀа хир хьадис да ер. Аба ХӀурайрата йоах, Даьла раьза хилва Аба ХӀурайрата: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة، فإن نزع واستغفر صقلت، وإن عاد زيد فيها حتى تغلق قلبه، فذلك الران الذي ذكر الله تعالى: كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Даьла Элчано аьлар, йоах Аба ХӀурайрата, رضي الله عنه, цхьан лаьво гӀалат ваьнна къа даьчул тӀехьагӀа дега тӀа тӀадам отт цун, мукх тӀадам отт цун. Яллахь, ше даь долаш дола къа ха а хайна, дехке а ваьнна, Даьлагара гешт дар цо дехе, дӀабоал из дог, хьакъоагаргва цун. Но амма бакъда из цо тоба ца деш, цу тӀа из латташ хуле, дӀахо хӀара гӀалат мел воаллаш йолча заман чухь, уж тӀадамаш ӀотӀа а детталуш, дог дӀакъовл цун. Къуръан чу АллахӀа йийца ран я из, ран яхар из, из мукх я из. Значит, Къуръан чу АллахӀа йоах: كلا, Ӏа яхаш дола хӀама дӀаэцаргдац хьона цар, я РасулаллахӀ. ХӀана? بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. Цар леладаь долаш дола во хӀама бахьан долаш дега тӀа мукх тӀаийжай цар. Цудухьа къа даьчул тӀехьагӀа цу сахьате гешт дар деха деза шоана АллахӀагара, аьнна, имам Тирмизе дийца сахьихь хьадис да из. Цхьаькха къамаьлагахь Анаса йоах, Даьла раьза хилва цунна: أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن للقلوب صدأ كصدأ النحاس وجلاؤها الاستغفار. Дог мукх тӀаюжаш да шоана аьшкаца санна, цӀастаца санна мукх ӀотӀаийжа дӀакъайладоал-кх аьшка. Цу тайпара дега тӀа мукх тӀаюж шоана, из мукх дӀа а яьккха къоагаеш йолаш дола хӀама АллахӀагара гешт дар дехари, أستغفر الله яхар да шоана, аьлар Пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха أستغفر الله дукха яхалаш, дийнахьа яхалаш, бийсанна яхалаш яха маӀанаш тӀа хир маӀан да цун. ТӀаккха أستغفر الله аьнна Ӏа тоба а даь, Даьлагара Ӏа гешт дар дийхача, Ӏа къинош дукха мара даь ца хилара Дала гешт дергда хьона, йоах Пайхамаро. Анаса дийца къамаьл да, Даьла раьза хилва цунна. سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول, Даьла Элчано оалаш хьахезар сона, йоах Анаса. قال الله تعالى, Дала йоах, аьнна: يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك على ما كان منك ولا أبالي. يا ابن آدم لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. Дала йоах, йоах Пайхамаро: хӀай Адама тӀехьенах вола саг, хӀай са лай, хьо сога кхайка а кхайкаш, хьо согара дехаш мел волча заман чухь, Ӏа согара гешт дар мел дехаш волча заман чухь, аз гешт дергда хьона, цигара хьалкхаччалца доккхий дукха къинош Ӏа даь дале а. Ӏа согара гешт дар деха, аз гешт дергда хьона, йоах Дала. Имам Тирмизе дийца хьадис да из. Цхьаькха къамаьлагахь Аба ХӀурайрата йоах, из أستغفر الله, хӀара моллагӀа йолча заман чухь, тхьовра ма аьларий вай, моллагӀа йолча заман чухь дий, бийса хетта дац вай из. МоллагӀа саго мо шийгара гӀалат иккхача, цу сахьате أستغفر الله ала деза. Амма бакъда денна а, бусса а, дий хьона, шийна вирд а даь саго أستغفر الله леладар, из Даьла Элчан наькъаш тӀа хир никъ ба. ТӀехьа гӀалат ваьннавий хьо ца яхаш, хьежаш воацаш хӀана, гӀалат ваьнна воацаш цхьа хӀама саго хьадергда дунне буссе. Ламаз Ӏа даь ваьнна вале, цу ламазагахь массайтта гӀалатло яь хургья саго, массайтта уйла чуесса хургья сага, Фатихьа тӀа уйла дика яь хургьяц, тасбихь уйла дика яь хургьяц, дуӀа цӀена даь хургдац, цудухьа хӀара хӀама астагӀфируллахӀ дезаш да уж. Цудухьа тхьовра дикача наха оалаш хиннад, вай оалаш да астагӀфируллахӀ, цхьаькха астагӀфируллахӀ дезаш да. ХӀана? Деллахь, боккъонца дарий хьо вай даь тоба, риъ хоттаденна дарий хьо из вай даь тоба яхаш долча наькъа тӀа йоах цар из. Цудухьа астагӀфируллахӀ ала дезаш йоацаш ха яц. Цудухьа денна а бусса дикача наха шоашта вирдаш даь леладаьд из, Даьла Элчано хьийха-хьийха. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: «والذي نفسي بيده لو لم تذنبوا لذهب الله بكم ولجاء بقوم يذنبون فيستغفرون الله فيغفر لهم». رواه مسلم. Аз Даьлах дув буъ шоана, йоах пайхамаро. Шо къинош деш, цул тӀехьагӀа Даьлага тоба а деш, иштта шо децаре, гӀалкъа а ца деш шо даларе, Даьллахь, шо кхалхадаь дӀа а доахадаь, цхьаькха нах хьаоттабаь, къинош деш, тоба дергдолаш бола. Цу нахага къинош дайташ, юха тоба а дайташ, иштта кхолларгбар Дала, хӀана аьлча цул тӀехьагӀа АллахӀа шийга хьесталуш гешт дар дехаш бола нах иштта чӀоагӀа дукха беза цунна. Яха маӀан да цун. АстагӀфируллахӀ яхаш бола нах иштта чӀоагӀа дукха беза АллахӀа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха къамаьлга йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم: «إني لأستغفر الله كل يوم وليلة 100 مرة وأتوب إليه». Дала хьадайтача дийнахьа 100 астагӀфируллахӀ оал аз. 100 Даьлага тоба ду аз, хӀана аьлча астагӀфируллахӀ тоба ма дий. ХӀана аьлча дагахь аз дӀа ма хеттинге астагӀфируллахӀ, мотте догге хьавӀашагӀкхеташ тоба да из, а мотте догге вӀашагӀкхетта доацаш хана багах дӀадаьха зикар мара дац из, цо пайда кӀезига бергба чӀоагӀа, цудухьа тоба да из. Цудухьа дийнахьа 100 астагӀфируллахӀ оал аз Даьлагара, дог уйла дӀахетта а долаш, Даьлагара сайна гешт дар дехаш волаш, дийнахьа 100 астагӀфируллахӀ оал аз. Цхьаькха къамаьлгахьа: «إني لأستغفر الله وأتوب إليه كل يوم أكثر من 70 مرة», аьнна доагӀа. Дала хьадайтача дунне буссе 70-нел дукхагӀа оалаш ва со из. Укх хьадисагахьа 100 оалаш ва со из, аьнна. Имам Ахьмада дийца сахьихь хьадис да из шаккхе а. Цудухьа эггара кӀезигагӀа 75, хӀана аьлча 70-нел дукхагӀа оал аз аьнначул тӀехьагӀа, Ӏаламнаха йоах, эггара кӀезигагӀа 75 раз денна бус астагӀфируллахӀ ала. 100 астагӀфируллахӀ ала. ХӀана, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, 75-нел кӀезигагӀа аьнна дац, сутка 100 оалаш хиннад цо дукхагӀа мел йолча хана чу. Иштта астагӀфируллахӀ денна бус яхар, из вирд даь леладар Даьла Элчан дезагӀа дола суннаташта юкъера суннат да. Цхьаькха къамаьлгахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Ӏабдуллахь бин Ӏаббаса къамаьл хьадеш вар, пайхамара аьннад аьнна: «من لزم الاستغفار», даим астагӀфируллахӀ шийна вирд даь, вислуш воацаш, денна а бус а из яхаш лелаш вола саг вий, йоах пайхамаро, «جعل الله له من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ورزقه من حيث لا يحتسب». Даим из астагӀфируллахӀ яхаш волча сага моллагӀа йолаш йола сагото чура аравала паргӀато, АллахӀа паргӀато наӀараш хьаелларгья цунна. Масса йолча готто чура АллахӀа аравоаккхаргва из. Готто хулийтаргьяц цунна АллахӀа цӀаккха а. Даим АллахӀа цунна нийслуш дола халонаш дӀа а йоахаш, мел хала мара доацача хӀаман атта наӀараш хьаелларгья цунна яхилга да из, моллагӀа метте из нийсвелча а. ВаллахӀи, цунна цу метта чу оагӀорахьара АллахӀа рузкъа оттаргда цунна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Абу Давуда, имам Насаийс дийца сахьихь хьадис да из. Цхьаькха къамаьлгахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Зубайр ибн Ӏаввама хьадис хьадийцар: «من أحب أن تسره صحيفته فليكثر فيها من الاستغفار». Кхоана доагӀача къематден чу хьай тептар бӀаргадайча хьай гӀадваха безам бале, астагӀфируллахӀ дукха яхалахь, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Хьадис дийцар имам Байхьакъи ва, иснад хьасан да. Хьал дукха яхар 300 хилар хьа сутка. Значит, эггара кӀезигагӀа 75 раз, средний 100, дукхагӀа 300. Нагахьа санна кхоана доагӀача къематден чу хьай тептар бӀаргадайча хьай гӀадваха безам бале, денна буссе 300 астагӀфируллахӀ яхалахь, йоах хьога пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Цхьаькха къамаьлгахьа йоах пайхамаро, из къамаьл чӀоагӀдеш Ӏабдуллахь бин Юср яхар, бин Бусрин яхар ва из къамаьл хьадеш вар: «طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا». Ма йоккха доакъало я-кх цун тептара тӀа дукха астагӀфируллахӀ лаьттар. Хьал вай даим белгалдаьхад, из хӀара дарсагахьа Ӏаламнаха йоах, дукха зикар яхачун маӀан эггара кӀезигагӀа денна буссе 300 ба шоана, 300 яхачул тӀехьагӀа мара дукха Даьла хьехавар аьле алац цох. Имам Ибн Маджахьа дийца хьадисашта юкъера хьадис да ер. Цхьаькха къамаьлгахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Пайхамарца, Анас ва къамаьл хьадеш, пайхамарца долхаш дар тхо, йоах, цхьан наькъа. قال: استغفروا, гешт дар деха Даьлагара, аьлар тхога пайхамаро. فاستغفرنا, гешт дар дийхар оаха. فقال: أتموها 70, 70 кхаччалца деха, аьлар пайхамаро. يعني فأتممناها, дӀакхоачашдир оаха из. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله, тӀаккха пайхамаро аьлар: ما من عبد ولا أمة يستغفر الله في يوم 70 مرة إلا غفر الله له 700 ذنب، وقد خاب عبد أو أمة قبل في يوم أو ليلة أكثر من 700 ذنب. Дала хьадайтача дийнахьа, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, 70-за астагӀфируллахӀ цхьан саго оале, кхалсаго аьнна, маӀасаго аьнна башха дац из, АллахӀо 700 къин гешт дергба цунна. Цу 700-нел дукхагӀа къинош денна буссе даь волаш вола лайна Даьла дакъаза ваьнна саг ва из-м. Кхы дукхагӀа-м де йиш яц яха маӀанаш да, къина маӀан да цун. ТӀаккха цох фу доал, 70-за астагӀфируллахӀ яхаш денна буссе вирд леладелаш, денна буссе вирд оаш иштта леладой, АллахӀо къиношта гешт дергда шун дукха мара кхы ца хиларах, яха маӀанаш да, къина маӀан да цун. Цхьаькха къамаьл да пайхамара цӀерагӀа, Даьла раьза хилва цунна: من قال أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. Цу тайпара цо астагӀфируллахӀ оале, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه цо оале, غفر له وإن كان فر من الزحف. Бусалба нах кераста нахал тӀом беш боахкача хана бусалба нах бита а бита, тӀем юкъера из вада вале, тӀаккха кхыметтел АллахӀо гешт дергда цунна кхоана доагӀача къематден чу, аьнна, имам Тирмизечо дийца, صحيح لغيره долаш дола хьадисашта юкъера хьадис да из. Цудухьа АллахӀагара гешт дар дехар дезагӀа дола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да, боккха бола Ӏибадаташта юкъера Ӏибадат да. Бусалба саго шийна вирд даь, астагӀфируллахӀ леладе деза 70-за, 75-за, 100-за, 200-за, цу тайпара шийна астагӀфируллахӀ бусалба саго леладе деза. МоллагӀа долаш дола сийхат тоъаш да цига астагӀфируллахӀ аьлча, кхоачам болаш да хьа из. ХӀанз Ӏа дийца أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه Ӏа оале, геттара дезагӀа да хьона, масала, цу тайпара сийхат Ӏа дийнахьа 70-за оале, 100-за Ӏа оале, геттара дезагӀа, чӀоагӀа, мел чӀоагӀа болаш да хьона. Цхьаькха Ӏаламнаха белгалдаьд, سيد الاستغفار, эггара дезагӀа долаш дола сийхат астагӀфируллахӀ алара юкъе, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه яхаш дола сийхат, дезагӀа да аьнна долаш дола сийхаташта юкъера сийхат. Цхьаькха къамаьлагахьа йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Шаддад ибн Авс ва из къамаьл хьадеш вар, имам Бухарес дийца хьадис да из. عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم, пайхамара йоах, أن قال, Даьла Элчано йоах: سيد الاستغفار أن يقول العبد. Из астагӀфируллахӀ алар, Ӏа тхьовра ма аьларий вай, астагӀфируллахӀ Ӏа оале, أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه Ӏа оале, геттара деза да, но амма бакъда эггара дезагӀа долаш дола сийхат, سيد الاستغفار оал цох, из гешт дар дехача хана, тоба деча хана Ӏа деш дола къамаьлашта юкъера эггара дезагӀа дола къамаьл. Эггара чӀоагӀа Дала хьона маьл луш, эггара чӀоагӀа тоба къоабалдеш долаш дола къамаьл. Ер да йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Вот укх тайпара АллахӀагара гешт дар саго дехе. من قالها في النهار موقنا بها فمات من يومه قبل أن يمسي فهو من أهل الجنة. ومن قالها من الليل فهو موقن بها فمات قبل أن يصبح فهو من أهل الجنة. Ӏуйранна из аьнна а аьнна, боккъонца дег чу цох тешаш волаш, сайре хиллехь из ле ялсмале гӀоргва из, сарахьа из аьнна а аьнна, Ӏуйре хиллехь из ле ялсмале гӀоргва из, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم. Имам Бухаре хьадис да из. Цун маӀан да: اللهم, хӀай везан Даьла, أنت ربي, са Даьла ва хьо, со хьакхелла волаш вола са Даьла ва хьо. لا إله إلا أنت, шийна Ӏибадат де хьакъ долаш вола Даьла кхы хьо мара вац. خلقتني, со хьакхеллав Ӏа, وأنا عبدك, со хьа лай ва. وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت, сайна моггача тайпара Ӏа сога де аьнна долаш дола хӀама хьадеш, Ӏа сога яь йолаш йола чӀоагӀо кхоачашъеш ва со. أعوذ بك من شر ما صنعت, айса мел даьча воча хӀамах хьогара гешт дар дехаш лоралу со. أبوء لك بنعمتك علي, Ӏа сайна дикаш даь хиларах мукӀарло ду аз. وأبوء بذنبي, айса къинош даь хиларах мукӀарло ду аз. فاغفر لي, гешт де аз даь къиношта, везан Даьла. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت, хьо мара къиношта гешт деш цхьаккха ма вац, везан Даьла, гешт де сона, аьнна. Иштта из къамаьл дега чу тешаш волаш цкъа цо Ӏуйранна оале, АллахӀа цу даь къиношта гешт дергда-м, хӀана, из маӀан хьадоал цун, цо мел даь къиношта Дала гешт дергда цунна, хӀана аьлча ялсмале вода из сайре хилалехь. Цу юкъе из лай, сарахьа из оале Ӏуйре хилалехь ялсмале вода из. ТӀаккха эггара кӀезигагӀа укх хьадисо хьалуш дола маӀан фуд, дийнахьа шозза мукъагӀа эггара кӀезигагӀа ала. Укх тайпара Ӏа дийнахьа 100 оале-м ший мукъагӀа мичад, кхозза Ӏуйрийна, кхозза сайрийна Ӏа оале геттара дика да. ХӀара ламаза тӀехьа цхьацца Ӏа яхе геттара дика да. ХӀара ламаза тӀехьа иттаза, иттаза Ӏа яхе геттара дика да. Цудухьа шке дукха яхара боарам бац, эггара кӀезигагӀа яхачунна, вот из боарам ба. АллахӀа товфикъ лолда вайна шийгара гешт дар деха а, тоба де а. АллахӀага тоба а даь, Дала гешт даь болаш бола лаьшта юкъера долда вай ший Элчан духьа. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.